Kiştê çemdê Sîneg ra merheba şima rê temaşekerdoxê delalî. Xonû Kerwon no hefte zî şima rê program do weş hedernawo. Ma pey xwu dawo pirê Hebirmanî, ma inkê kiştê çemdê Sîneg dî, ma aşnawito ke etya Çêrmûge delal de vengî dawul û zurnayî, tay xortî ma, tay tutekî, tay qeçekî ma ekîba folklor viraştî, tay çî weşî etya bi dewamey ma waştî ki yin şima bidî şinasnayîşî. Eyro ki ma çend qonaxona bigeyrî, kerem ki ma pîya temaşe bikî. Ma Çêrmûg de pirdê Hebirmanî serî, ma hetê qeymeqamê etya ena qeza Çêrmûg esto, ma wazenî cê bişinasnî. Ma ku Kurmancî cê ra pers bikirî. Merheba ji we re. Merheba, xêr hatin. Ser çavan, nav xêr da be. Bi kerema xwe hûn karê xwe bidin nasî, navê we çi bû? Navê min Nesîm. Çar meh ez vira me. Çar meh hûn Çêrmûgê wezîfeyê de ne. Belê, belê. Çawa ne hûn we begem kir, hûn hez kir ji? Baş e, elhamdulillah, her tişt baş e. Teşekkür. Derheqê Çêrmûgê de gelek pirsê me henin, feqet ez dixwazim bi tirkî wan pirsan li we pirs bikim û dawî em ê cardin vegerin ser, belkî bi zazakî, belkî bi kurmancî em ê nîhayet bidin vê sohbeta xwe. Efendim, Çermik malumunuz Diyarbakır'ımızın çok şirin, çok güzel bir ilçesi. Biz de buraya daha önce de geldik. Bir kez daha gelme ihtiyacını hissettik. Söz vermiştik Çermik halkına. Şimdi biz o sözümüzü yerine getirdik ve geldik. Bir kez de sizden işitelim. Çermik'imizin turizm potansiyeli nedir? Bildiğimiz kadarıyla kaplıcalar var, işte kalemiz var. Bunlarla ilgili bir şeyimiz var mı efendim? Verimiz var mı? Ne tür çalışmalar ileride olabilir ve ne istiyorsunuz? Belki Kültür Bakanlığı'ndan bir şey talep edilebilir. O konuda mikrofonu size bırakayım efendim. Teşekkür ediyorum. Öncelikle TRT Şeş'e bize bu fırsatı verdiği için, ilçemize geldiğiniz için sizlere öncelikle teşekkür ediyorum. Şimdi Çermik çok tarihi bir yer. Özellikle ismiyle de anıldığı gibi burası Çermik. Yani kaplıcaların olduğu, sıcak suların olduğu, şifalı suların olduğu bir mekan, bir alan. Dolayısıyla buraların değerlendirilmesi ve turizme kazandırılması hem Çermik için hem Çermikliler için hayati önem arz ediyor. Sizin de bahsettiğiniz gibi özellikle şu anda üstünde durduğumuz köprü Artuklulardan kalma ve çok tarihi bir köprümüz. Bu köprümüzü bu sene restorasyona, burayı trafiğe kapatacağız ve restorasyona alıyoruz. Yeni bir köprü yapıyoruz, beton bir köprü. Dolayısıyla bu köprüyü Avrupa Birliği desteğiyle, Avrupa Birliği kaynakları %90 Avrupa Birliği, %10'u kaymakamlık, köylere hizmet götürme birliği imkanlarıyla restore edeceğiz. Yeni köprü yapacağız. 826 bin euroluk bir projemiz kabul oldu 2009 yılında. Dolayısıyla biz bu köprümüzü kurtaracağız ve turizme kazandıracağız. İkincisi, bizim burada bir sinagogumuz var. Yani inanç turizmi bakımından özellikle Kültür Bakanlığı'nın desteğiyle bunu restore edip turizme kazandırmak istiyoruz. Bey evlerimiz var. Tarihi şey, iki tane şelalemiz var. Şeyhan Dede ve Sinek şelaleleri. Tarihi evlerimiz var. Tarihi bir hamamımız var. Özellikle trekking dediğimiz yürüyüş için Gelincik Dağımız var. Oralarda yamaç paraşütünden tutun, gezmelere kadar her türlü şeye müsait bir yerimiz var. Ve çaylarımız var, ovalarımız var, üzümümüz var, pestilimiz var, el sanatlarımız var. Yani Çermik'e gerçekten bu konuda hem turizm bakımından hem de gezip görülmesi bakımından çok önemli bir yer diye görüyoruz. Bu konuda da tanıtım ve desteğe ihtiyacımız var. Evet. Biz gerek yurt içinde ve gerek yurt dışında yaşayan bütün Çermiklilere bu müjdeyi verebiliriz. Çok güzel bir döneme girmek üzere Çermik. Bir de sizin gibi genç ve dinamik bir kaymakamımız var. Sağ ol, teşekkür ederim. O yüzden biz size başarılar diliyoruz. Em dixwazin ku gotinê xwe yê dawî dîsa bi yan kurmancî yan bi zazakî dawî bînin. Belkî em bêjin ji bo Çêrmûgê van şuxlê wan, bi xebatê we xêr û bereket înşallah bîne. Hûn karin ji me re çi bêjin? Xebatê we xêr bereket we ra bîne. Roja ev xêr be. Spas dikim. Sağ ol. Em karin bêjin ma her kesî rî Ma her kesî rê etya ra, ma her kesî rê xêr wazenî. Ma her kesî rê xêr wazenî. Sağ ol. Pekî ma inkê ki pêd ma de tay qiçekî ma estî, yew ekîba folklor esta. Ma wazenî ke enî qiçekonê xwu, enî tutî şêrîn ma yin temaşe bikî, kerem kî ma pîya temaşe bikî. Enê roco Çermug de veng û dawul û zurna her roj berz beno. Seba ke Çermugic vonî înî bes o. Ma wayîrê qeza xo vecênî, ma welda xo ser newerna pay wardênî. Eno ekîba folklorî zî îşaret û sembolî eno paywardiş o. Paywardiş o. Ma wazenî to bişinasî, ti şinî xo bidi şinasnayîş. Nameyê mi Selahaddin Yıldız, Halk Eğitim Merkezi Müdürü ya. 10 serrî ez winî wezîfî vînena. Eno ekîba şima zî ekîba folklora êdî Halk Eğitim Merkezi. Evet, Halk Eğitim Merkezi, malîmê ma nê na eğitmiş kenê. Ondan sonra roşanan, milli bayraman vizênî kay kenê. Yaw eşq û heyecan en roco Çermug de esto. Çermugic vonî ma eynî qeder de xo rey nêvindenî. Ma eynî pay wardenî. Ma qederê xo bedelnenî. Ena raşt a? Doğru yo, doğru. Ma bol bol xebitênê, gerek millet rê hizmet anlamında, dewa rê, sûk mîyan de. İşte ma kursî akenê, nê kursan êk yazı nêzanê, en başta ma îne yazı misnenê. Badê cû bilgisayar. Seba cinîyan? Ha, cinîyan rê zî ma neqiş, buna giyim kursî, bilgisayar kursî, buna yabancı dil kursî, îna rê aken. Ma sed boş zamananê xo ravîyarnê. Ayrıca dewam ma xalî kursî akenê, uza keynî gencî yenê, uza nê xo hem kurs vînenê hem zî parayî qezenc kenê. No şekilde ma hizmet kenê însanan de ma rê. Ombarikên bo, yew qeymeqamo newe zî şima rê nû çend aşmik hamew. Raşte ci ma zaf keyweş bî pey bi şinasnayîşê ci. Qîmetê Çermug zono. Şima çi hêvî kenî, şima çi wazenî, yanî etya Kültür Bakanlığı ra ma vacî, Wezaretê Kultur û yê bîn ra. Şima wazenî ki dest berzenî eserê şima yê tarîxî, çinay wazenî? En başta tabii Çermug bol sûkê de kahan a. Çend hezarî ser zew geçmişê ci esto. Ma wazenê ki tîya nê tarîhî eserî tîya korunmuş bê. Ê bîyê kahanî baqimê nîna bikero. Ya zî ê kenî yox bê se muhafezeyê nîna bibo. Kültür Bakanlığı tarafından özellikle. Korpîyok newe ma yo ser o. Tîya camî ma estî, kilîsey verênî estî. Tanıtımê nîna bibo se, Çermug hem tebera însan bol yeno. Turizm tîya canlanmış beno. Însanê ma gelir qezenc keno. No korpîyo ma ser o, na raya ma ser o, ta verdê çend hezarî ser însan tîya ra ta heta şam na ray kullanmış bî tîya ra. Tabii ne önemê xo kero vinî ama en azından tarîhî eserê ci fina tanıtımê ci virazî se. Ma yew ray xo ra da şinasnayîşî, ma waştê ki ma hewna enî qiçeko zî bidi şinasnayîşî, tay çî. Ez wazen yew persê min peynî esto, yanî ekîbê şima çend aşmik esto veyahut serrok esto? Ekîbê ma hîrê serrî yo no dewam keno. Malimê ma zî Diyarbekir ra yeno, embazê ma, o îna eğitmiş keno. Hefta son yeno tîya eğitmiş keno. Nê mekteban qeçekê ma yê, öğrenciyê ma yê. İşte hefta sonî boş zamanan yenê tîya değerlendirmiş kenê. Tîya halk oyunları kursî. Ortey zimiston de yew keyf û eşqî wesarî ewta Çêrmûg de esto. Her kera ser yew deyîrbaz deyîr keno, her mehla de yew keyf û eşq û yew govend esta. Ma hetî zî yew deyîrbaz esto, ma wazenî mîkrofon yey derg yey û tira pers bikî. Verê nomey to çi yo? Ramazan Kocatepe o. Vengê to weş o, ma ana pê hesîyay. Ti ewta na kera ser ronişt sey yew zerencî. Ew ti ki ma rî bonî, kerem ki mîkrofon to rî û ma rî yew deyîra zazakî ya weş vacî. Ez to rê teşekkür kena. Allah razî bo to ra. Vengo yeno dayê, vengo yeno. Koyo ser de vengo yeno. Vengo yeno, mayê vengo yeno. Koyo ser de vengo yeno. Ax mi birayê xo jî kerdo vinî lê dayê. Keso halê ma jî Ax nizana wey lo lo wey lo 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 loy. Ax mi birayê xo jî kerdo vinî lê dayê. Keso halê ma jî ax nizana wey lo lo wey lo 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 loy. Verê koydê ma jî dayê mij dumanoy. Keso halê ma jî ax nizana oy. Koyê Pîranî dayê mij dumanoy. Keso halê ma jî qe nizana oy. Ax mi birayê xo jî kerdo vinî lê dayê. Keso halê ma jî ax nizana wey lo lo wey lo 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 lo. Eno cawo ku ma serî tira vonî verê Tilî, nizdî enî Tilî yew bajara limita esta. Eno mintiqey ku ma tede zî tay mexarey, tay şikeftî wextî Împaratorîya Asur û Med ra mendey. Enî şikefton di qiralî Med û împaratorî Asurîyan, însano ku merdo etya limitî, etya hewa nay, enî ra vanî kral mezarları veyahut bi zazakî ma vacî şikeftî qiralan. Ma hatî ya embazî ma esto derheqtî enî şikeftan û enî mexaran de çend çî ma wazenî tira pers kî. Seke ma va wextî Împaratorîya Asur, Med, gelek medenîyetan tabî etya îşaretê xwu, eserê xwu verday. Enî mezelî qiralon ay wext ra mendî bawer keno. Ti eşkenî derheqtî ena bajara limite û enî şikeftan tay çî ma rê vacî. Ma vajim, ena mintiqa ê Çêrmiga, Çêrmiga Diyarbekirî, dewa Sînage. Ma tîya van verê Tilî. No verê Tilî, Çêrmig ra şinê Şenkuş se, 5-6 kîlometre şî se, etya hemo rayer kinara, rayer 50 metre kinara, xo de raşt ser o. Nê mezelê qiralan de sukta Sînag bîye. Tîya hîrê teney bitunî, di teney jî nîjmetî mezelê qirala estê. Mi nê verdê şeş serrî Muzeyê Diyarbekirî zî ma tescîl kardî, nê gurtê qeyd, îna berxudar bi Muzeyê Diyarbekirî, Allah razî bo. Sukalîcî nê cêrê deşt esta, deşt ra. Nê mezelê cêr, o cêrî jî da mezelê wardî bî. Yanî ara deşte de bajar û suk bîya. O eno til de zî, eno lewe de zî, eno mixaron de zî qiralonê xwu û meytonê xwu hewennay, wedernay. Tabî, yanî ma kesin nêzan, feqet 3000 vey, 3000 serra ver. Tabî, tabî, 3000 ser vey ra mendê. Tabî o dönemde artık kam tiya yaşamıyor, belkî Asurî, belkî Mîtanî estî. Mîtanî, Hûrî, Pers, ta ma tarîxçî nîm, yalnız muzeyê ma ra hunî va, yanî tahmînen verê 2500, 300, şey, 3000 vey virazîyayê. Nê ma nê wina tescîl kard, tiya pey zî mermer ocağı esto. Ma îna rê jî, ez o çî rişt muzeyî ci rê protesto ant, va nîno mevîyê, meşkinê. Yanî pek zirar nêvên. Zirar mezî. Yanî bölge ma nezdî 30 tene na mintiqa suka qehen, antîk kent vaj tirkî. Ma tescîl kard, nê înşallah star bê. Ma turîstî wazan, nê cayo ma wa bêrê bivînê, wê jî star kim. Berxudar bi, ma teşekur kenî. Temaşekerdoxê ezîzî, seke embazê ma zî qal kerd, heqeten eno nizdîyon, eno dormarona gelek çî tarîxî estî, cayê tarîxî estî. Enî şikeftî zî hewa ke embazê ma zî behs kerde, îhtîmal o ke 3000 serra ver mendî, feqet lazim o ke kendişî arkeolojîk etya virazî. Çi eser sobna estî, bindê enî şikefton de, bindê enî til û cayona çi esto, ku vecû meydan. Feqet hewa ku ma zonî nizdî etya Erxenî esta, qezayê Diyarbekir Erxenî esta, ewra zî mixareyê Hîler tira vonî. Enî zî sey ayn mixaron mixareyî. Ma wazenî ke heqeten tageyroyox bêrî etya, kendişî arkeolojîk virazî.